mak datuk amoi bau. Tapi sungguh pun kama datuk tetapi katu terlimpah perundiangan. Uji dilai dengan batin nak salangkuk ganu lah kapado angku nyenyak mama. Aliu lama cadia pandai Pak RT, Pak RW, pemuka masyarakat. Umumnya teh sagalo tamu undang kami nunduduk di tanah lantai non tagak di sumpi atau rumah gadang. Kajiri tabang ramu-ramu ingguk mencakam di disaga tadabu lalu ke tanah. Kok kete indak disabuikan namu, kok gadang indak diimbaukan gala, sambah ditibukan di tengah-tengah. Ujung persambahan kepada madatua. Anam jadi buah persambahan diambu. Jika menyiang di dan tumbuh, jika menimbang atih nonado lah tumbuh sarupo kini setiap tando adu menunjuan. Cewang di langit tando kapaneh gabak di ulu tando kaujan. Kilek baliong lah ke kaki, kilek camina lah ke muka. Malah bacapek kaki baringan tangan anak muda matah menatiangkan nasi langkuk jebulainya, sarato jo aye masuahnya. Kok capek kakinya indak panaruang ringan, tangannya indak pemacah, dari belakang alah kamu koni tapi alah diketengahkan. Kok dicaliak sadonan tampak dipandang sadonan nado alah empamojui. Tapi samantang pun baik. Kok ada nang kurang kita tukuat, kok ada nang sentiang kita bilai sarato nasi patambuan entah sedio. Ana menjadi wujud jo karanda di kami silang sapangka. Mangko kasanang dalam hati sajuak dalam kira-kira. Tangan kita basuh, nasi kita makan, samba kita ambil, air kita minum, pinta buliah karena balaku. Sekian benar yang bunga. Lah sampai ke pemuda. Jika menangah kato ke pemuda tadi, ialah kato sabananya. Alah lurui jalan nabat tampuh lah apa kaji dia baulang sajak dulu sampai kini kan iyo baituna. Baru po dia ke pemuda tadi. Alah bacapek kaki baringan tangan anak muda matah menatiangkan nasi langkuk je gulainya. Kok capek kakinya indak panaruang ringan tangannya indak pemacah. Kok dicaliak sadonan tampak dipandang sadonan nado alam pemojukwi. Ana menjadi wujud je karandak di kepemudo ates sagalo silang sapangka. Mangko kasanang dalam hati sajuk dalam kira-kira. Tangan kita basuh, nasi kita makan, air kita minum, pinta buliah kerendak balaku kan iyo itu bunyi tadi. Baru puai dia ambo kapal mudo. Ateh bana de lainnya. Kato kapal mudo tu andaknya bajawek capek rundiangan bakumbali kalake. Tapi dia talembak kono banyak. Supaya makan nalamak lalu napueh. Mah karang kari bajurang sunui bajai balon basudahan bau kakincie koto tuo. Kok lama jumani alun bululue pai alun baluan menanti ke pemudo setiko ambo bayu ates sanak saudaro kaba upload ek pemudo dah. Lah sampai madatua. Baru po dek madatua. Karang kari bajuran sunui bajai balun basudan bau kakincie koto tuo. Lama jumani alun ambak lulue kok pai alun baluan menanti ambo setiko amak bayu ates sanak saudaro. Kan iyo itu bunyi tadi. Baru punya diambo mah. Lah menurut pasal biasa tu mah. Alah jalan terantang no ketampuh cupak tataga no berisi di dalam barih coba lebih di dalam cupak dengan gantang. Alah di lingkung adek ibu saku sejak dulu sampai kini. Rancak katu kan yu dipayukan elo undiang dipabaakan. Rancak lama payukan dulu menanti ya bos ketiko. Lah sampai ke mudo. Baru po de ke mudo. Alah beluangan labuah tampek lalu bahkan janjang tampek naik. Tentu dia ambo labuah taluang nang kabo tampuah janjang takanak nang kabo tingkit. Arti benar tentang itu alah boleh ambo bayu. Kalau itu ambo bayu kan dulu kapal muda. Kapal muda kembali perundangan. Dibalik-balik bawa manggang diulang-ulang bak banyak puah dikaji awal nembaki. Tempo dia awal tadi kan iyo kapal mudo mantap perundiang kabaki ambo. Baru po dia ambo memancuang indak sekali putih mengawi indak sekali kami. Nanate ambo duduk samparan tagak sematang saganjue suri sajamba makan. Alah bagantian kita tentang itu. Baru po dia ambo kini. Lah sepanjang tali sepanjang bantiang sakiro tubuh sakiro bayang-bayang. Alah mo payokan ini yang mudik lawi dage. Lah melayangkan pandang non jauh alah mutukiak kan pandang non nampi. Mangko tatukiak lah pandang padu idangan di tengah.
Alah elok susune bak sirih lancak atau na bak gambie gamak sadang kacak tabau. Indak baca cik jo baca tak alah cukup samparno. Malah tanie dia nak menyanjong teraso kalu lidah mengatakan jo batin sajo disyukuri. Burung barabah jo burung puyuh ketigo burung ketitiran. Sadang kasawah kami lenamu apa lagi disuruh makan. Tapi samantang pun baitu. Sebalun tangan kakito basuh sebalun nasi kakito sandua. Karopong dulu tapan jo leloy. Tentang idang di tengah dek banyak macam ragamnya. Jangan sase kami mahawai minta tunjukkan iku aja kepalanya. Sekian mana dia bukundo. Lah sampai mada tua. Baru puan dek mada tua. Barabah jo burung puyuh ketigo burung ketitiran. Kadang ke sawah hamak linamuh apalagi disuruh makan. Tapi samantang pun baik itu. Sabalun tangan kakito basuh sabalun nasi kakito sandua. Taropong dulu tapan jo lelonya. Tentang idang di tengah dek banyak macam ragamnya. Jangan sase amak mahawai minta tunjukkan hiku aja kepalanya. Kan iyo baik tubuhnya tadi. Baru punya diambo mak. Pendek kajawi diambo. Angku kapalo madiangin basisi garis sabilah. Kapalonya bismillahirrahmanirrahim. Ikunya alhamdulillah. Sekian mana diambo mak. Kini ibarat kapa barang kodo ibarat pincalang bajurumudi. Kini kapuluh mudo wana nang kodonya. Patiang lah sinan nak kami jongkek lo disiko. Kalau begitu saniya kita mah. Bismillahirrahmanirrahim.